malam guys. Kita saat ini tinggal beberapa menit lagi akan tiba di tahun baru Januari 2023. Saat ini kita secara tidak sengaja atau secara tidak kebetulan kita bisa menikmati pesta kembang api di daerah Kembang City Square. Ada Geraha Prodia sama lagi ya. Oh, Koki Sunda. Ya, ini kita sangat ramai sekali saat ini. Tinggal hampir lebih kurang 6 menit lagi. Kita akan tunggu bagaimana pesta kembang api ini.
Ya, akhirnya selesai juga pesta kembang api kita ini. Luar biasa banyak sekali. Masih ya guys, sini guys.
selamat datang di tahun baru tahun 2023 bagi kita semua. Semoga sehat-sehat selalu. Oras.